Pobitro Issoro hoda made suni. Jakob lekke 2 bak 14 adi hoite 26 adi doge. Ekku made suni. Bicches ar ham. O beilok, ekjone jodi hoi, "Mor bicchesan age," hintu tar haman nei, hi lab obo se? Sei bicchesane tare mukti guri paribo ni? Ek beiyor ba ek bonor jodi uron pinon ba bhat pani no thai, ar tomartun ekjone jodi tarare hoi, "Santiye jogoi, ume gume thakko, pet boron ho," hintu te jodi tarar heyette lagede siyeni no de, hi lab obo se? Bicchesanno thik sedokke. Bicchesane jodi ham no degai, iyen nije nije mora. Ekjone jodi hoi, "Tor bicchesan age, ar mor haman age," haman nei guri tor bicchesan more dega de. Salen mor haman doi, mor bicchesan mui tore degem. Tui bicches goros, Issor ekko. Thik bhuttuneyo do bicches goron ar dore girgiran. O bola, haman nei guri bicchesan morade tui hobor paj ni? Amar purbo purussun Abrahame tar pobo Isakore pallengano ugure gojenei tar hamano darai Issore tare dharmik gonne de noi ni? Sa, bicchesane haman doi ek somare gorer. Hamano darai tar bicchesan puripunno olo. Sastroye hoyede hodagan puron olo. Abrahame Issorore bicches gocche hinotte tare dharmikkanot gona oye. Sebeden tare Issoro bondhubo ho oye. Senotte tumi so, hamano darai dharmik bili gona oi, bana bicchesano darai noi. Thik sedokke guri Rahabereyo hamor darai Issore dharmik gonne de noi ni? Guptosor te raganar porendi tarare onyo podedi te ja bajei diye. Aptabo sara hiyegan mora, thik sedokke guri haman sara bicchesanyo mora. Pobitro Issoro hoda made longe siyeni, Issore